Nyabeta Nomanyete obwanchani Nyabeta Bakomoerio Nyabeta Aye Nyabeta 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 omwana omuya eh. Nyabeta omwana omoitongo eh. Nyabeta amasikani otari namang'ana eh. Nyabeta. Igoro y'omokungu. Igoro yake. Mara ontebie ngore chianga, mara ontebie ng'ire epikiniki, mara mbire nkogontebia ng'a igoro yake. Aye igoro ye etown. Ntwakwanete naye nkagotebia ndoserie omokungu oria. Aro, oria baka nebire, noro omonto okwete rituko riria rimosereti gose yamerire. Ah, kwanente ekeng'ao, mobisa nonya nda. Abarende babe eround eye na eround eye torachi erachierwe aria. Eh. Omokungu oria mokungu mwarenge nere rogoro iga aria, naki nere ntete ong'eresere, moku yaani ogaseria oria. Kwana ng'ora. Ogaseria omokungu oria, torakora nonya amatuko abere, oria amakori ime goetogete na abakungu. Abakungu barenge otagete. Nere nakoboria, Rikori gose nabanto bagoeta oo? Bono oete iga omere omonto agotenenia ngokoboria are enchera, bono igoso ki nabwate? Did you give me time ng'a explain gose gwachete gonsomera ebisongo? Mobisa inche tinchieti sukuru omanyete. Igo oroche ng'a esukuru eria nachete kogotia ebirogo na kogenda chichochi esukuru. Kende nkebe nare korika iga, ogonkwanera ebisongo we will deal with gose I am deal with gose I am deal eh. Nkware gotenena ombori ng'a who is this? Who is that woman? Bono nakoboria bono ntaiyo bono igo. Gwakereta ang'e igo, that is a woman. Yeah, is a woman. Oria na omonto oromerete kemunto. Bono ng'ai nkoira omonto buna oria? Omanyire okogose na oyo ng'umbu aa bw'omogaka oyo ogochwera. Omanyete Cherusa, inche nateemire gokorwania. Aye nenyaroka bono. Riswali rinde riane rire iga, naende toebori mono ng'a ekiagera nakoboria amang'ana aya. Eambition yao ninki? Because ekero omonto ogokora egento gete, nobwate objective, nobwate your target, eambition yao nere ki? Ambition yane, nirimete nkore esukuru, mechando etaiyo. Buna bono nigo okomprovidera eschool fees. Gwatemire ase gwatemire, nkore esukuru yane, nyore emeremo nkore, ninche nche goikonya. Okay. Onyore emeremo oko Nkore. oche goekonya. Meremo eyio etatogeti rende. Eh, etatogeti, aba tego te tekomocha gotoka. Okay. Toteba ng'a tekomocha. Ntatorigereria escenario eye. Omonto osomire okore university, ekero akore university ekero egasi yaborire, what do you have in mind eside yende? Tingotumeka etalanta. Okay. Eh, nari riswali nare nare koboria nare very simple. Two, ah, noroche ng'a Natemire ase ngonyara, natemire ase ngonyara kogosomia, naende moso enyaroka nere etari nyaroka eyio. Natemire ase nkonyara kobanga abana aba bane, but ekero goikera kwabangire omonto atatageti kobangeka, notogokomotiga gochia abwo. Bono tintageti ngotige ase eng'encho you are willing to work hard. Naye ekero kwanyorire akabesa gake igo, bono bono iga ndakoboria, ase saving yago, nobwate kabesa gasinini iga, ekero nakoeire okweriserera naye omanyete naki, ase konyora omochara, ase gotoka timbwati, orekonyere? Nimbwate nke igo tu. Okay. Nabo omanyete omanyete ekero tata agotoibora ntwarenge tata tarenge moria na mama tarenge moria. Abang'aini baenyora. Aenyora. Bono, obogima bwakong'ire. Ekero obogima bwakong'ire bono iga, You have to work hard naende omanye naki ogoseba ebesa yao nke nke nke. Etoka ng'a engaki eria ntabwati yatoka ng'a naye ngoesapotie. Tingocha konya gokosapoti rioka rioka. Nyamasegere, masegere, nyamasegere, orate mokende inge bono orakore ng'oo, kwenda nde Mombasa, ense chigokwana egeswahili gia pwani, hallelujah, woo! Ngominande ase gaki, woo! Omanyete nabo nakoraga, nabo nakoraga. Inki? Egwasa okonywa amarwa bono, inki okonya gotuma-tumera iga gose ore bieka igo okonya gokora? Twakwanire na Mokeira ng'o? Bono ekero gwakwanire na Nyamokeira amo ogokwana nere gwatinda? Kwenda nde Mombasa. Bono iga iga iga. Ombekere are efea. Abaye nobwate nomogeni ore, naki abanto bocha twakoroka. Inche, inche nomogeni inde lakini bono inche nkorokwa engineer Onchomba. Engineer rioka igo gaki. Inche ne engineer enene sana Onchomba. Naki ntakomanya kore engineer. Iga iga mbwango nachete ekenyoro eke nonye ting'amaeti mono, igo omanyete omochikete maate ngokora egasi ororo, bono nkonya gotaratara iga tu omanyete ekero ore engineer naende bono togoikaransa gasi riria okoria, goika onye gotaratara iga ase amachengo are at least nabo okonyora kwanyora naende emeremo ende. Sawa aye, kwanza aye enyomba nere iga abwo tote twagacha nabo ogocha gocha Mino omanyete twagacha? Gose otagete Ntobwate kwagacha eplan mono? eye. Oo, yaani mobwate chindoto. Enyomba eyio nagotebia, tari gwateba tari ya mama, ntagete oimo oyio nagotebia mobisa, nere otoete ase agache enyomba atete kong'anya korwa gose tori, agache enyomba. Igo omosacha na omosacha oo? Yaya, Eh. inche tari omosacha one, Yaya? ah, na omosani one. Oo. Ah. Buya sana, naende ata ngotoka lakini naende naro natimoke, timorochi pi yaani. Are gotoka, Eh. nabo nare komo connect naye, ekero tokore egasi. Ah. Aba nchera ndoche na maiso ane tori mogeni? Ng'aki ntari omogeni, ngai kwandoche. Nosomete ng'a ndoche ibere? Eh, nasomete ororo. Bono rende nainche nonye nsomete, nabo naki tori mogeni. Nong'inyore bori? Somebody Gesare iga nini? Ee, ngote inche ninche nare korokwa Immaculate Gesare. Naye? Ee. Baba kwagotire. Gaki Onye rirorio naye? Ah kwagotire. Tindagota. Kei, ekieni keria tochichi gochenji, omobere noro ogwanchire. Gose neri nkogwata buya, obosio Ye, amaene. Karakuna. Ah, sikamata. Ng'aki oroche, ng'aki oroche obosio tobu. Amaene noro. Omanyete? Noro. Tiga tobuba. Omwana omino no, aye namaene. Onye ekero iga ovibrate, ogovibrate bono buna esimi ya Nokia gose na Tecno gose na Esamusung, nki otari kobwatera esimi yane? Nki okombekera ebinto ebi mokoroka gose white gose yellow gose ng'aki ekorokwa? Inche okoboria. Eke ogwakera omonto ta yagotebia ng'a kwanza egesubati eke gekobera esimi ime ngocha goke timanyeti ase nakenyora. Kiamanya gonkwanera ebisongo buna ebio ogase nogokwana nkogoaka ng'a the number gose ng'aki I am gusii the number. Bono okore. Yabutora, nki okombekera ebinto ebi ime? Ebi bia omonto atari oroni lakini teri koenta. Mobisa tiga ngotebi ng'a amang'ana agwo anyikeire are amange. Chiplani ntwabangete, Yes. twachire togakora twakorete twa- twagambete, yaani nkoigwete ng'a rero oria orenge na wapi, arenge na nani wapi, oria orenge chinsiaga ime, oria orenge ebituma ime, oria orenge amakori ime, nkobwate kore, ng'aki bono orabwate esimi buna omonto buna oyio, bono obugete abana omosacha bweka. Oria orenge chinsiaga ime, oria orenge ebituma ime, oria orenge ebitenga ime. Igo chinsiaga ime nokoburuga, ebituma ime nogosamora, ebitenga ime nokoebeka esike y'eng'ombe. Inki mbwate rigoso? Na abakungu. Nakoboria buna oria kwanyora, bono oraete igo omere omonto ako omwa mosubati buna oria kwanyora nere iga aria okombitera okombitera, onde omonto twasomete nere, togakora nere class eight. Ndi gwakorete eight, nkoigete nonya na seven aye. Mwarenge nere eight, nki gekobera aye ngwakora? Igo tinsomete. Igo na omotu ng'etwegete buna buna omotu yaani buna buna esikania, kende nkeria. Aye, tiga ngokanie iga kemunto, tiga nsike iga iga na oboko. Agochia obwate oboko ehe. Okang'aina nkanyi nkaseria omokungu. Bono iga abana bakondera, ng'a ngocha ore nka, nki kiaba? Nomanyete ng'a ndimo nkobogoria ande emwana biria mbibeke egundi buna egechuchu nchetera kega. Nkanyora bono, igo nomanyete ng'a nimbwate abana ndigete ase ndigete, ondetere abana, eh. Nkoenda ore nko nkomoakia okorigi ng'ina omorete.